Aneh niko. Lek wong Lampung yo berarti sing bangun wong Lampung. Iyo cak Lampung. Kalau ulang lah. Berarti lek nang Bayas masih provinsi Lampung, Bayas itu masih provinsi Lampung. Bayas Jaya lu, Man. Oh, oh. Kira-kira. Oh. Hijau apa tuh? Kene ae, Man. Hah? Oke kene ae. Sip, Pak Sopir ya. Oh, ini doang. Ah. Sip, Pak ya. Ya. Terima kasih, Pak ya. Hati. Oh. Jadi buat hijau, kam. Dewe ki arep mang Bayas lu. Iya, kami Bayas ada buat hijau. Ini lagi jauh loh. Kita nang ngendi iki, Man? Ini lagi di Kubu Batu. Yo enggak neng tulisane lho kan Kubu Iya, Batu. tapi Kubu Batu. Cani ku sampai tahu dia. Tapi biar aku ngerti niki jalan arah Bayas, Man. Iya kan kebak mak gua kencing layane. Oh. Aku cakap mobil siapa lagi, Kam? Aku haus nih, Man. Haus, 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 haus. Wah, ada bah. Bisa di Kubu Batu, Kam Jiza. Kubu Batu ngendi lu, Man? Kubu Batu, Wai Khilau. Oh, nang Wahilo. Iya, Wai Khilau, Kubu Batu. Jauh aku. Ini namun ni kan. Aku jam pira kam tu kok dudi. Aku lepas cukup ni bayar sampai ke jam. Api lagi agak timbal mo. Yang mending golek tebengan nih, Man. Tebengan mak edok lagi muan. Di motor, Man. Ya mau bakal dikeni ya cak niku sampai debah dijak oleh api-api. Lek ngerti ngono bablas wae. Iyo tenonganmu api. Aku mbiyen iki lek aran meng Bayas ki ono-ono simpangan koyo ngono kuwi lho, Man. Iya sama Tapi si dalane bolong mbiyen. Ya cak niku tabuki dah ke kelayane buka. Tapi aku pangling lho, Man, iki dalane wis apik lho, Man. Iyo inji sejak jalan ampai kelaya baru di Kubu Batu nyampe dibangun. Ya dibayar sagapi. Hak kerja kelayamu nih. Ngoret. Horan, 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 horan. Aku rugan deh. Eneng sing duwe, Man. Muan ngilu rugan. Ono sing duwe Muan mana cawa deh. sik nyangkut. Ayo mau apa Aku buat di Senen. Muan ayo kau bener tanggung jawab lah, Pak. Lagi. Bung, oh bung gane wong. Dewe dewe ki ngelak iki lho. Koyo Woi! Siapa yang nyuruh kelapa itu, woi? Jangan lari. Ya Allah. Jadi bener mana iki sih. Ay, benar, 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 benar. Soalnya aku geluk, aku ngaku dugan. Berarti iki sih nang kene iki sih bener sih tekan Kubu Batu, Mas. Iya, sama Kubu Batu ya senyap sama nyawa aku bayas. Tapi kan iki tas jalan nang Bayas lho, Man. Ini haus. Aku cawa aku putil tegak, apa susah mau aja no. Aku ngeri mbok ana tawone lho, Man. Tawon-tawon, tinggal kuntusku aja no lah. Boleh ngomong enak banget kowe jajal kowe sing melek. Lain masalahnya sih menek, kinya si pandainya sih cakak lah. Nek ngomong asal enak koyo enak banget kowe, Man. Tapi asli Man aku ngelak banget iki, Man. Iya nyak gua kemahuan mone, apa nih? Ini bahaya saya lagi jauh. Ini jisa Kubu Batu ngelayani sa baru. Tak ngerti kowe iki koyo ku nang Bayas iki lho. Lain Kubu Batu, Kubu Batu ngelayani baru sampai dibangun. Makanya lagi mulusnya sa. Nang pandai mau bayas bayas gauh. Aduh, mulang gua kemana? Lah sapa sing bangun iki lho, Man? Iya pemerintah lah jak provinsi Lampung. Mak masa jak mak jak Banten dudi. Ini sih ngebangunnya provinsi Lampung, ngebane uatnya di Lampung. Kia di Kalimantan, Budi cuma Kalimantan sih ngebangunnya. Aneh niko. Lek wong Lampung yo berarti sing bangun wong Lampung. Iyo cuma Lampung. Kalau ulang lah. Berarti lek nang Bayas Masih Provinsi Lampung, Bayas itu masih Provinsi Lampung. Bayas Jaya lu, Man. Iya, Bayas Jaya Provinsi Lampung sih ya. Kamu kemauan, wil apa lagi? Wis sok ngerti koyo ngerti Bayas lu, Man. Niku sih sok tahu. Wis paling ora sido nang Bayas. Ngerti cepat aku kamu kerja di Bayas nah.